Halo guys, kemarin gue baru aja kecelakaan. Mobil gue peleknya penyok guys, biasa nabrak lubang. Ya kan, di saat gue lagi buru-buru kan, terus ada lubang di depan, gue nggak tahu, gue hajar, pelek gue penyok. Ya kan, terus gue balik, gue bongkar di bengkel, ternyata pas bannya gue buka itu retak. Nanti gue kasih lihat gambarnya. Gue udah betulin, tapi ini sekarang gue udah pasang, tapi videonya ada, nanti gue kasih tahu. Gak mahal sih biaya untuk ngebetulin di repairnya tuh, ya tergantung bengkel, tapi kisaran harga 250 atau 300 itu kalau penyok atau pecah lah ya. Beda dengan pecahnya itu apa ya, retak lah ya, bukan pecah ya. Kalau pecah mungkin beda karena dia ada disambung lagi, tapi kalau pecah terus ada bahan yang hilang itu nggak bisa dibetulin guys. Makanya kalau pecah itu, pecahannya itu misalnya pecah, lepas, ada yang lepas, lepasannya itu lu cari, nanti dilas lagi, bisa itu masih. Tapi kalau hilang, bagian ada yang hilang itu udah nggak bisa, lu buang aja tuh pelek. Oke guys, nanti gua kasih lihat. Jadi kalau ada yang bertanya, pelek racing kalau retak atau peyang lah, bisa dipakai lagi nggak? Jawabannya bisa dipakai lagi guys, tapi memang kekuatannya sudah 80%. Itu kalau penyok ya. Tapi kalau pecah, itu beda lagi, mungkin kekuatannya sekitar 60% lah ya. Kalau penyok masih bisa, karena kalau penyok itu paling cuma dipanasin, dilurusin lagi, itu penyok. Kalau retak dia dikasih daging lagi sedikit, terus ya adalah apa nggak tahu gua. Itu baru. Nah kalau pecah beda lagi guys, itu jelas-jelas itu dia apa gitu kan. Makanya kekuatannya paling 60% gitu. Nah ini saran gue nih, kan ada banyak juga kayak mobil gue nih, pelek gue ini depan sama belakang ini ukurannya sama. Kan kadang itu ada yang depan sama belakang ukurannya beda. Nah kalau kebetulan pelek gue ini yang kemarin itu yang masuk lubang itu, kena lubang yang peyang itu ban depannya, karena memang biasa ban depan lah ya. Terus sekarang gue puter, jadi yang kemarin di depan yang penyok itu gue taruh di belakang. Itu kalau gue taruh depan takut nanti kena lubang lagi, penyok lagi guys, begitu. Tapi guys ini saran dari gue, kalau memang pelek lu ukuran ban depan dan belakang sama, yang depan lu uper tuh, yang penyok biasanya kan, kalau yang penyok itu yang bagian depan ya, karena depan yang masuk lubang biasanya. Nanti depan itu lu puter aja, di depan taruh belakang di depan gitu loh. Beda lagi kalau memang pelek yang depan sama belakang ukurannya beda, itu gak bisa. Tapi kalau kebetulan nih mobil gua depan sama belakang itu ukurannya sama, jadi gua puter aja begitu. Oke, sekian. Kalau suka, like dan subscribe akun gue guys. Oke, thank you. Pecah, ini pecah, retak. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and